Ayo guys, saksikan terus. Jangan lupa tekan subscribe, viewer, like, share sepuasnya bersama Kembara J Channel. Pemasangan pondasi batu bata. Lagi bakarajo, yaitu maaduak semen jo urang tukang mamasang bata sakuliliang sabalik untuak pondasi, ka ganti pondasi. Itu. Siapa itu? Ado video anu, dek, anu. Hilang ajo. Hilang ajo. Zukri. Ya, ya. Karajo santai-santai samo si Zukri. Ha, mangunyah-ngunyah, nolongan karajo. Ha, apo karajo di Zukri? Mambuek batu bata? Ya. Oh, dari ST. Oh, kasiak. Mambuek kasiak apo lai? Itu ya. Itu ya. Ha, jadi kini urang makan nyo makan lo, urang ngunyah ruti nyo ngunyah ruti lo. Ha, siko. Kembara J Channel menampilkan bintang kreasi.